Iya, ndu sa andra bina na turang. Rongo bina chumpa nungu basa. Iya. Sa na turang na tui na batsila. Na banua balebu. Watala kina na turang na tui mangondro. I balebu na banua na ni chukara na singandai usini tabutikam ni andundua tamasakain. Juga satala na talini kalau na singandai. May lite kanda juga baka lotu babi na kina baka libu. Babi na talaba libu na bingare babanua sampai taka na singandai. Babi na sabaka libu na nomuni tigo baka libu. Mike to may taba gitu kina na ngolo-ngolo may na singandai. Na buku ni bingare baka matentu. Vita na tigini pepa chungo mata ngu wa madal taka chungo na daga samai daga tiko boleh itu babala ingin boleh talangan ni tunggor tu na boleh tutu ko na bidur magi juga na wasa bakanon dapat ke na wasa babala ingin kira na muni bi bosot na tigina ya na maru ta bali na tigandai na harus kami butuh kecuma bakam tu na korongo. Eu babi na bale buniu ada ramai au klau nunggu tumbu mose se baris kete tu isawau rondo bi bole katisar bateke na tu mangon bateke simeon endurtalo orang bagani lala bataka politik ngona rotondo duru mamai bakali busana nontolo meni bonongo babi na bale buniu mai butu kucu nonton delnya bongo ena singandai usando bakasam ta chuwa valeu nunggu ngolamai usa bana kaluni ke tu ya ramai me mai tabodichi ko na kana na dani project go na Batusila grid extension project marks a historic milestone for the people of Batusila and also the electrification project, not only for the people of Batusila, but also for the wider government development objectives. It is a testament to what we can achieve as a government to inclusive development. Na matentu sa bakani na kilacu sa rei rambai lebu juga nabi bator tak me bakana libu samai ni may rede tigo nangonongo na bono na Batsila tigo na kanan renre sa kilacu na matentu na vinrenre ni sotaba chigo me bakana boro-boro ni banua na be nondatu be indelana be butumbuda. It is a geographical challenge bakana babalangi rugged terrain, isolated settlements, and we have witnessed improvements in road access, but there is a lot to be done. Sa taka tumai bitana kai yo se bo lebutal juga bitana kametak baka ketu rede cuma na singandai wa bimbita na matentu na bula rambai lebu ni bonua wa bimbita la na kena semati juga ni na tamban ni tete se na nomni buli kina makete baka tala kina na nonra buli na ngone na bula rambai lebu watala kina na kena sasanga chuna nito tamban na babi nakataki niwai. Tiko talangan na telecommunications access has been gradually expanded, connecting families, community infrastructure such as schools, health facilities, and water supply systems will continue to be prioritized. This is the foundation of development that we as a government are working on and need to continue to work on. Na liba-liba bakau ni kelacu ko tamay na bula rambai lebu sa ulangan ni balete juga na kena pakarara tikina bula na bising wa bimbita lang na tamban ni bula wa tikina nondra hubuli nongone kala na hubuli ndo na kambimbiti ko ya butagi juga na nondra sasanga ndo nondongone na nondra sasanga ni na sangulangan ni hubuli na primary na secondary ni sani kelacu na bi bukatalanga satu nongono baleta na hubuli tordak sa ulangan university batalaki nando ba tokai tu na tertiary
vocational and education na vuli tara ele sa nanumutinga ni sa mdo may na vuli na secondary school sa kwaya sa primary sa tandola talchunga nongonongo na vivu ke na vuli tara na welding naga tambane ni matai wira na plamba tambani liba sa wa ungeti chuko me nda se matiran nontongon kina vi tambani ni bulingo. Each of these developments has laid the foundation for what we celebrate today, access to electricity through the national grid. Electricity is transformative. It amplifies the impact of other infrastructure, amplifies schools, education services, health services, businesses, and opportunities for income generation. Na matentu sa sasang takachuk na liba-liba may adabay ni na donan ro na pasyente na linibon yo sinitakakararo na kyan na sasang takachuk wamboto chuk ni sa via sa bulu kada chuk na pasyente na kisubul katului na pasyente na linibon sa ralo birchuk na liba-liba sa boli le sarchu donan kyan na ikampa-kampa satu redo chuk ni kuwa. We are fully aware of the challenges we face for communities living in isolation. The cost of reaching settlements is high and the logistics are complex. Wakani reach na kena isoba kay labo tokay dake, bata kena ndendre me adamay na buku ni bonuan ninda chuko kinongo na lomani bonua. Yana matentu sa dona sasanga bimbi kitu sanga chukum me ado keleni na viva torrekta ina bunwa labangan da tukina eta na chuku babalangya na equitable development kini membala na viva torrekta me tara keleni na lini bonwa kona libo ko tuni chungon dona basic need sa ngono ko saba katal chuku na why bat kena nguni sala electricity is a basic need, access to energy. And it is a need which government has to focus on, just like water and roads and other infrastructure. This is a significant development, commenced in 2023, fully funded by government. Na takatango atigibu na ronondolu rosobul katolu klani ama imbera toka balilai sebakalebu akirichu na mani bibusoti. Ya sama ni ketu bakaduruma tu wana tubu kay labo ni matentu meran ni tegubu dakamay na ronondolu rosobul katolu at maingo nakena government has invested approximately $5.4 million in grid extension and house wiring works to ensure that the homes are not only connected but are safely and properly equipped. $5.1 million na ilabo sa bangatay ba na lakatakan ko watalaki na wiliki na house siya na wiring na bibale-bale na sa ano itagichugan ni na yang abakaliwi kami ni ora na nonta matububali ora na tina pambitala nontangon ni sa siya mamay na liba-liba na marutaka baka ni sa alamay nararam yo baka kurumbuital ni tugunen ni may tugunin juga na bos ni balalam pameran ron na tebor yo siya sa lambongan na mausya sa ko itu ka Vitalia na liba-liba sa anden nga menta musula ka na nontakalu Wabni na chuko ba libu na nomni apa itabi chuko ba na laka libung ko na bibugati ko ba na berto na kontrakta batala kina na tamban ni matentu orto na EFL wira na bi tamban ni matentu ra sema chumi kina o wabni na sarwa libu ke wasa na turang na tui na batsila tui mangonro kina puno na nomni bitoko ni chuko sa nui tagichuko na nui tagatigo na matentu na non tatakatawatigo na kian na sasang tagitil chuko na bibatora tagitak wakatadanga na sotale na kian na iso bagay labo na house wiring tolo nan raw 5,200 na $1 na kian na 351,000 kung may na ilabo ko tugo na wakatalaki na kini sa todo ko 5.1 million
Levuniva le vanandaru kavitu na vanua e te tewa mai na vivatora te tengo e tini na koro ndoa na tiko vangalala na noko na vanga ndelai na vanga tokoni na to ndoka na mbutautau na toka na mbua mare tuva vatu na sauva karua. Kombeka ke udalandona kai ka ni bosota. Nangai uri diturani na musungo ko ni tu director chukuni liba menangai bandondonta. Yo koya abagada na unanuma mai bio si chukinendai. Nangai vital notal chuko. Na buku ni vivatora te ba matentu. Na nungu tamban na yo na minister babala minister of public works. Na transport meteorological services rede ke dichu na tamban na ni indinia ni matentu watalaki na tamban niwa water authority of Fiji na tamban ni Wingai Kingunsala Fiji Roads Authority na Iwai orto na Maritime Safety Authority of Fiji watake na kini kawa na LTA na Land Transport Authority. Bida bertu sa usanga chu mertu ngol mai ni ko sarti ngo ke sona vika ni via kota mai se ni via ba torong viau satu baro menangai somitaru tikina. Warambai lebunga ubia wasiatal cengan ni sana ronga tu makana vida na dala ni matentu na cikuna vivatora dataki patalangan na nitu durmai nandu runundulu rosabul karua ko ni akilati ko ni asadi ditu na abni babolo ni runundulu cin katol yo lengangan rin lin bono ko nimbi tikitu ilo ma me biso ya sama ila kana kana lori bakalawa ko ya sandur cikun na kana komiti ni cabinet se mat bosiado nongo ndo talanga na ustu ni lawan ni abni babolo me lore mendo ko talmai bana lini bonwa dan cikuna referendum babalangi yana tigini lawa ke tu sambi tana parlimen di saparo bando nuigo ni na loman ni parlimen di baru tambengo ni yo tingaya sananga induri talanga na komiti ni parlimen di ko me relain na viso ni abni babolo sanan di redi juga na matentu nanga ko talmai be kemuni muni ngai bakatutu yani na mbosnia sana mbose banua ko talanga ndona buna sa andurki na mbose lebatura me rongo di nando mumni na banua me ngai ko talaka na be bakatutu eso ni na bina kata me biso na nonda ya buni babulewa ni oti todo ka sana ngai mbutal me be kemuni muni ngai bakandonu ya ndo ya juga na referendum rani mbiu me na bengo siana ngona laki na binding sana mbutal ngamai me ni neti kita kana mani mata tongga talanga ke ni bina kata me biso na abni babulwa sesenga en bibiso ko ni sana ba tutu takain ya na takala kere na laka kere tu sembar na binding kombeka unanu mo wasia chubi kanda na singandai satu baro talmo na gai somutu sana batataro na balisilistala ni matentu sarutu tingo se sona ba tutu menaraka sa tubaro tala menoro tina singandai ni juga sakana turana tu nawachila turana tu mangonro tiguna banua tiguna lotu maindo tonga nungu lau na singandai sapa satu agen lebu ya ba malile tuku di banua na singandai Pabila-bila balik na itu dalam ragi ni anda singa di buan dalam di buan muai lebat sila dalam di buan muai mangonro eko bana singa di buan bila-bila balik bu itu butuh ni talan mengambil kuaya memurgi butuh macam dalam di buan buan ma eko bila-bila tadi na memur butuh gambar buan majin jina tadi na buan buan ambal mati dan tala-tala to masih baga daban buan buan butuh dia memir rongo talan ambo to simir di gana be ya nak buan wasala na buan salam butuh dan singa di gua Iba bina tumuru zaba mai mirwaga na kai tugu di mata itu yang mencari gerega memurna tu barau gani tugu madina gerega mundiat yang lemur jalan di Vanua
Bawa chicken na daga di bator sa chaga na lemur na lemur. Kalau kata ng lemur di korabi, wabuay na daga ng korabi na lokal niya bagay ni kuwa. War kuwa na di kalau di dalam balap mana. Sa sunod pa sa mga tala na ko nang na siguro bulugwa tala na ko nung ko bura na mataritu banwa ng korwarwa banwa na kito kay na mataritu minister ni pura-pura ni pingkuang bibata kata-kata na mata isaw ko na engineer bibito sa agi daliway na dalibo ng mata-mata bibara ramatag mirno to kana kay mata na banwa libur masanga na marambal na rotin kay no to naka kawal na ni balu na banwa nokoto na miritola may miritola bena banwa alemur banwa na botsila na orle buntung balu ena lengor le bina royasi na banwa bengo na mangonro nokoto ri dokochi batamay na tago na labo na singale buni gua na buguni nagini maraw ni babida binaka majitami alo sio tagina nandak ribida na tago na labo rusindi di me bayabi rinde lori mai tabogoe andrende rutosagi ne marukani dala chana singani gua agaya waka karamata gina delni banu erua le muru banu na bochila batana banu na narwashina abono mamono na singali buri gua mere nokotna gache mata tulakana baturi banu sewa sa mirisa lekere bige muru ya lo babiongane le muru no to babiongane na ka werlebu le muru sa ge dolabia na biba ramatagi ina umani bonua na bochila na werlebu ndungi balu ina umani bonua na werlebu na roya na ka bono mongonro okana ka waturi bonua sewa saratagi na bonua merutolabia na ka kawadola me konta kisakana del ni bonua risa sa tambo mani wa sale bunang wala la sa sueli bo konta sa pabunan lentases o kana lentu isara tagi na kawit tauge na kemuru i garebi watuni bono sewa le garebi na bilingomi pero ni muru sage watau mama muru ndolabia ndolba materitu na bibali batagi na umani bono wari wadiatu na takon labo o demu sa madala tagina rewa sa wan ram na kay tutuk les tuman sul boten bono wa ndro bono takon labo o mo bono ruwa amon le welu be abare ka do ba na kay talo no urto to itu sul boten bono wa ndro le ko da ba ono ko baro ko tagina tawe mata tu Aikiri ni kana main dolo juga ndai na vivator tak ni libu sama i ndamai laga batak ju menang lam sa cumai wasana turana tino bocila na banua turana timonro abanua mai valeu bingom sa na kamlang na wabni na valeu ni mai kiri tal chu mo mai tavola sendala na vivator tak sama i laga tipo na bukuchinga ni vivator tak embalatana nonda tu bonua batala kina na kiana leno bonua ba bior na nondangwane don bulu na chuna turanga to sa tage chuma na nonda vivando batataki to sa tage chugo mana chuna lala ni vivator taki na bono na bochila mangondro dan dua bata chuga ni ambagi na chuma davi kendara mengo mana ndila
sa china kamnanga di bunua sa kamna sa chima nandungi babi na bocil sa ron kamna na ngontura na tu na bocil kamna sa tala minaruya sina ngontura na tu mongoro kamna sa tala minulut dislis ni lut sa mai sa non tulum ni bunutura kamna sa mai bori tekna ikili ni kena mentola bina da di bator de tekna sini di dinda uca china babi ni bina na bunua kena ni sa china mati kamna na kena bosa bungare na undi bilu tek ni mati tu na kena bingara bungare sa telan tamda la ni mati kini intinya ogur ku ko samdam na turana minister walu sa rumah sang naman maram baru tu kitchen na turana kamna sa ndulek sa gibali wilo malang iban kulumbul misumay na biwa kalungat tak kalungat sa nadala ni biwa tur dak tek min dola bina sigili bini dai kalungat sa china nadala ni bunua kalungat sa telangan na bingara ni mati tu yang binasa non tu bingkaran yang nak mana? Di natang sampai. Kamu nang sakali wali. Dosa ando. Asa wali. Naka. Dorong emas. Sama masuk berbagai Lawali usanga mando masuk turang ana kalau dia pun kelumbula kima mi baka bina kabiki muni muni baru taki ina sini bina kan kuah turang sabar romai tolawi go dali turang na ikuri ulangan ni rarama muni bosa turang ni barita ko kimuni na buni rarama nugu kelu samai mata na tagi saga na sini bina kan kuah no kelu no nombula na minista ina biboke sa baka dorsa kan nandile ni bonua ona batu sila kima mikira nugu kalau nak kena beba kalau ngatak sa kamay wiki muni cisu na iba kambola Jadi pam-pam